Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onorálla arekkán hotá ainní, baiththá hotá, baiththá sual. Keén hoilé, foóila cúrut mazé galgune beng more hoódde, e cizzán ki buzáiyum de, galgune ká beng more. Beng loiyóre mog loi ki, sañto, benge mogore, moge bengore sañsa mata, benge de asé mogore sañsa mata. Hétolla galgune beng more en hoódde, yián hon hotár uottí kissú Ruáingaye, Ruáinga mani muiyó dari, mone hoóde héndila hotá nelonor zoriya, zubanottí zene mon en hoónor zoriya, aziya fit tíya garai no fare fán ói giyói zobinor uore. Ze ze zobinot táibo tók héndila haalot ói zagói. Kiyá galgune beng more. Ruáingaye awaz hondila diyé, hondila haalot soler, héndila dekór. Yiánor babote galgune beng kiyá more de. Arekkán parliamentot mazé yiántu aziya 4-5 din fán dóriyóre bana zar zar nalis tete gorédde ek ekzonore. Arkanor ziín MP ókkol asé, ítarare 5 minit, 10 minit, 5 minit, 6 minit, 5 minit, 6 minit, éilla éilla thaim di. Goto haliya, de asé, Rasidongor MP, de asé ki nam hoó, Kainsu Wing hoódde híbare dil. Aziya ALP partir, de asé uggúa maiyafua, íbo gura burtozal no, gom dhoóñr burtozal híbare diyé. Toi ek ekzonore 5 minit, 6 minit, 4 minit héilla éilla thaim der. Parliamentor mazé ene de oinno woktole, e woktole bec kom. E wokto ibár mazé tarare thaim donor motolob buzá foredde. Añárar hotá aijjó foijjonto tará dunizonor awazottú sailam de, añárar ARSA, ARSA, Rohingya Themedo ibállai aijjó foijjonto tará nalis gorát asé, tará, de asé, ibár nalisor uore nalis gorát asé, lekin honó uggúa maincé yián no tulér uá, honó uggúa maincé parliamentot mazé e cizzán no tulér, hon cizzán en hoilé, Moge mariyóre de dec loi félar hoólla, ítarare zetarare niki hotá hoibálla chance der, ítara hotá hondin hoódde, ARSA de asé ene goijjé de yiánolla, hodún bidecítta ókkole giya faibolla, de asé OIC hoódde híbaye óre nalis gorér hoódde, mamala yián loi UN ola Security Council or mazé nalis gorér en hoódde, ítarare Ruáinga, bidecóitta Ruáinga no hoór, hodún bidecóitta añárar decór mazé Britice goórainné de ítaralla bóle ene en gorédde ikká hoódde, yián no hoór ká. Cis yiánore follow gorí. Foóila cúrur mazé galgune beng more, hoilla fula mokagula. Jamal, baás suikka, baás suikka hodún agor zobanar mazé beci issá de opposite gorédde manúic de, héçe de baás suikka manúic beci. Ín mone hoilé fúno, mone hoilé bái, enekol cancel goró. Ín hotá endilla mikká de. Toi, hoilla fula mokagula. Ar beng, galgune beng more. Galgune keén beng more de, cis yián fusár goillé, kissú dinor bútore só onora eçé, aziya yiántu hátta anik foijjonto, de asé, uggúa video gura Bangladecór agagura thol thol, thol thol, thol thol, mol mol, giyanone doldoli bonot foijjé baniye, íba báiyoré ze bate sói zagói. Ene, kiyá boñror uore sói faillé Ahasan duwa, yián hotá neele de. Boñror uore sói faillé Ahasan, boñre boñre sói sóiyore gura din façe íbat sói, suat tai fare, kuñça íbat. Tóile, añárattu endila video no neelon saá, yián hoitó sai, aññí nize hoir, mana gorí no farir. Abar tawaiye, maicáre nare suraito zaiyóre te nize udda baze uá. Étalla aññí yián no hoir hotá. Tawaiye tawa surai no fare. Maicáre na dhoóñr óile tawa ó deri. Toi naki tawa zat uggúa sira hono hobo hoite no farir. Toi tawaiye tawa surai no fare. Aññí yó Ruáinga, aññí keéngorí tare suraiyum. Tar boitta te suruk, maf taf saiyóre, yián behétor. Yián hoitó saidde ki, galgune beng more. Añárar decót mazé benge de asé, giyanoni, Moge beng tuaite aiyé, kiyá beng loi Mog loiyóre sañsa ajararó bái hoidde, sañsa bái fúteng hoidde. Moge de asé bengoré engori dhak maruwa. Bi! Eng ho. Bi! Eng hoilé mottor benge ar bordac gorí no fare. Ó mare, mor sañsa aiccé, more tuadde no niya. Eng hoiyóre benge ki ho, beng ó hode hode. Bi! Mani, utiyó, bái fut eng hoi dhak di, itiyó sañsa eng hoiyóre je eng ho, hode bi! Toi Gal gune beng more. Uite zudi be en no hoito, bái fut en no hoito, ite yó no matito ya. Lekin itattú juab no di faitto buliyóre itar faida óito. Ken? Muke muke juab no di faitto buliyóre itar faida óito. Lekin uite aiccé de ite zettór mazé beng hoi mottor hoddúrot hoi faijje de, zaiyóre matár uottí bari uggúa di, fáçar guri dóriyóre dhulat mazé maijjé mela, eçe hoó de fot, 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 héng gore, eçe bútore botbárar dua, fot, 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 héng gore. Dhular bútor mela maille. Kiyólla, yián só bar gom gori kiyal gori. Tóile añára mone zendila mone hoó, endila hotá hodún zubanottú neelai. Ziín noóibo, ziín zindigir mazé háiccua, hácor hodúr tuli súain hoódde, háiccua hoóñtte, ki nam hoó, tuli lof fadde. Kobi lof faile buliyóre hotá iín hoó foribó né. Aziya añára zeén hoiyúm hoiyúm, óre Bangladecór Ruáingga kemot zaiyóre, be, en hoilé mottor honó Ruáingga yó de, be, en hoiyóre mate. Matilé mottor dhác gorí hansa basá suar uggúa di, dhác gorí óre arailot mazé boriyóre, boriyóre, eriyóre de asé ki nam hoó, dhula bútor boriyóre, fot, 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 fot hoi fot feçat dile óibo né. Nize ziyántu zeéndila mone hoó héndila abas diyóre, añára zar mone zeén mone hoó héndila abas di, ziín zindigir mazé noóibo, ziín zindigir mazé hotá iínor honó ki nái, hotá híin óile uddá hunikiyóre añáráttu mana gora foribó. Allah nogorók, kiyólla aziya Bangladec hoóde cis yián asé buliyóre añára kessú sára faiyí. Pakistan táito de asé, Musolman country hísafe hoóde aksar sára faito. Musolman hísafe ekkán acá gorídde, lekin Pakistan sorkare e foijjonto Bangladec sorkare zedún Ruáinggalla buliyóre goijjé, Pakistan sorkare zonogone kessú modot diyé zeddúr fare eddúr, lekin sorkari bafe aijó abas uddá no de, mane bengor abas uddá no de, bih, en uddá no hoó, mane toi Bangladecór sorkar óite cúru goríyore pablik foijjonto zeto laf gunári gorí farer, mane lafó gorér, gunáriyo gorér, beci issá. Toi zeto laf gunári gorí farer, diniyam fóti. Toi endila mehénot gorédde Ruáinggalla buliyóre, tarár dec hoçé, tarár decór mokoddima, tarár decór hákiyot, tarár decór hálot, dec hontú hoóikka zargói, lekin Ruáingga hodún loi tará yó dhoron, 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 dhoron mucór golar holom mate fan. Duñredde none, añárálla mehénot gorédde yián añára buzí faridde none. Toi yián hoitó saidde ki, endila situationor ottót mazé, endila hálot hóraf ottót mazé, añára ki buliyóre taráre endila oul fatari hotá hodún hoóiyoré, taráttu de asé gal gune beng more fán, añárar decór ar hodún, añáráttu hodún, añárar bái beradar decóitta hodún eçe asé dé, hítarar uore nuksan foóñse fán, ar Ruáingar anewala hamot mazé honókkan de asé dhoóth aiyé fán, nuksan aiyé fán, héngoriyóre hotá añára kiyólla hoiyúm? Kiyólla añáráttu hotá iín hoibár honó zorurot asé né? Ainda uddó gorédde ítara de kiyé de ebbe senel kúli gorér, héçe ki mana asé né? Gal gune beng more wokto uggúa aibó en hoiddúa. Sailé ehón Bangladec sófara, Bangladecót, Bangladecótti hár zagar mazé sófara, zere zere sofir asé, embesi asé, ekkána gorí ore lombor gol ore endila endila uggúa manúic asé, en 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 hoóde, en hoilé bana ekkini gorí ikká kalkuletar mari dile óibo, kompiutaror bothon. Fóñti fóñti hon hoçé asé, 10 minitor mazé dóri ore házir gorí dibo. Kiyólla, tará aijjó foijjonto becók beci ador gorér, lekin añára ziyót tiyót mazé gal mariyóre nizor koumor izzot, ezzon duizone gorónolla buliyóre, ezzon duizonolla buliyóre, nizor koumor izzot, nizor izzot, nizor de asé wotonor izzot, nizor imanor izzot, hín beggún kiyólla félai diyum? Añárar bútore ettoran demak añárattu nái, naki nuaibó de? Allaye beggúnore sóiyi buzíbolla toufik douk, sóiyi din mozin solibólla toufik douk. Nizor koumor hamore gorí faro de híbaye goró, ar gorí nofaró de híbaye meherbani goríyore tuáñtti zudi kepasiti no táile, bana gal yián hono norom, sóiya hondila norom, yián hono kepasiti no, yián to hoódde ki, bura manúic, manúic bura beci óile híyo sodor bodor mati mati táke, héndilla kepasiti ó ítarattí. Bura óile uñçór sam dañr óile híyo de asé kepasiti, pawar ó mati mati tái fare. Bana híyanolla óile óibo né? Bana cis híyan loiyóre pawar kuwalaile óibo né? Hákikotor mazé kessú no táile. Te Allah taala beggúnoré basai rakók, báiyain ókkol, ze ziyót asó, basi táibolla kucíc goró, gal gune beng no moijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.